Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel slime yapacağız. Boraks ve tutkalsız. Şimdi ilk önce malzemelerimizi söyleyeyim ben. İlk malzememiz Blendax şampuan. Ve ikinci malzememiz de tuzumuz. Arkadaşlar bunu boraks olarak görebilirsiniz. Sadece nemlendi birazcık. Ondan sonra bir kap, normal küçük bir kap. Bir tane de kaşık. Evet arkadaşlar, ne kadar slime'ınız olmasını istiyorsanız o kadar şampuan dökeceksiniz. Ama sadece Blendax markayla çok süper bir slime oluyor. Başkalarıyla olmuyor. Başka videolarda diyor ama olmuyor. Ben denedim çünkü hepsiyle ama olmadı. Ama birkaçıyla oldu ama Blendax yapmaz daha iyi olur. İlk önce başlayalım. Ne kadar slime olmasını istiyorsanız o kadar şampuan dökeceksiniz. Ben çok az yapacağım. Çünkü yaptım ben. Şu anda oynuyorum. Yani size çekmeden önce bu videoyu oynuyordum elimde. Şampuanımızı döktükten sonra kaşığımızda karıştıracağız arkadaşlar ilk önce bir. Güzel bir kıvam elde ediyor. Ondan sonra azıcık tuz ekliyoruz. Çok tuz eklemeyeceğiz. Yavaş yavaş küçük küçük ekleyeceğiz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bence oluyor arkadaşlar. Ben yaptım. Çok güzel oluyor. Yani deneyin. Hayatta ben hile yapmıyorum. Boraks kullanmanızı da tavsiye etmiyorum. Tutkal kullanabilirsiniz. Evet, tutkal olabiliyor. Da boraks bence kullanmayın. Yavaş yavaş tuz ekliyoruz yine aynı şekilde. Çok eklediğinizde olmuyor. Katılaşmıyor yani. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz kıvama geliyor. Geldi bile hatta kıvamı. Evet, birazcık daha ekliyoruz. Tuzdan. Evet arkadaşlar, ben hiçbir zaman hile kullanmıyorum. Boraksla da yapmayacağım. Yapmıyorum da. Ya da böyle evdeki olan malzemelerle yapmanız gereken slime'lerden göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın kıvama geldi. Görüyorsanız çok güzel bir kıvama geldi. Akmıyor bile. Evet. Kıvamımıza gelmiş. Son bir kere daha tuz ekleyelim. Çok az ekliyoruz tuzları. Bakın eklediğim tuza. Çok az. Çünkü o kadar olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, ne kadar slime'ınız olmasını istiyorsanız o kadar şampuan ekleyeceksiniz. Evet, şu anda güzel gidiyoruz. Ve kıvamı gelmiştir. Evet, hemen böyle oynayacağız mı? Hayır, hemen böyle oynamayacaksınız arkadaşlar. Bunu bir hafta dolapta bekleteceksiniz ve harika bir sonuç elde edeceksiniz. Ben bir hafta dolapta bekletemem demeyin. Çok güzel bir harika bir kıvama denk geliyorum. Evet. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.